deall Na Gaeil Óga tan tal dearg orm go bhfuil an oiread sin cútealaí is ceannaí agan. Bhí bunt arc de chaneontach ag fiche cúig fan géad den ar haimirí fásta le cútealacht an club an oraibh. Ach, a bheith muid aitribbí gan na tuismitheoirí. Ar iomaí bhealaí sé na tuismitheoirí atá mar chrán taca clubanna síaldaí ar fud fad na tíre. Agus ceanglíonn siad na clubanna is fearr le chéile. Is léir go bhfuil cuid mhaith buntáiste ag buint leis an pholasaí teangaí atá agan. Ach ceann de na rudaí nach bhfuil rámhaith ná nach bhfuil páirteacht tuismitheoirí a bhfuil conas na Gaeilge acu. Agus muid ag géirí an teanga fiosú tíbhistí an club bhfuil am seo athraí. Ceann de na gréine is tábhachtaí dúin ná go deigleann tuismitheoirí a bheith bunteach ag an club i gach stéitse. Agus cuireann muid an céiste gcónaí orn déan dó é deach linn níos mó tuismitheoirí a tharraingt isteach. Mar sin de, sa ísean seo muid ag dul a arc ar an chéist seo. Dúnm cuid mhaith daoine Gaeilge ar faoi ceithre bliain is deich sa scoil. Ach níor éileann cuid mhaith a ólam. Amach ar seo tá an ceann ceapán go bhfuil an teanga inta deacair a ólam. Ach ní intíam le seo. Agus cad é a deartha den nearthan nach bhfuil tú a chopla seachtain ar shiúl ó Ghaeilge léfa, ní cred sem é is dóithe. Tá mé ag gá má scéal haon a roinnt leat. Is me sé Cónán, agus b'fhéidir go bhfuil sagad ó mo bhleas is as condaí gara mé i tuisceart na hÉireann. Ar an drochuair ní raibh againn go leor deis na Gaeilge ólam sa scoil, ach tha raibh mé rá gceapta le seo agus mé ag fása níos. Ach ag tus na fichidí ní raibh thosaí liom ag léamh níos deimhne isteach go stair na hÉireann. Bhí smaoiní agam gur bhrá liom an teangaí a ólam. Ní raibh bhfuil mé le daine de na Gaeil Óga de háisme, thosaigh sé ag luairt liom fan na Gaeil Óga agus an dó is fearr leis an teangaí a ólam. Agus sa deireadh d'aontaigh mé leis go chuig an tríonal. An chéad oíche bhí an eispres inta deacair. Níor thuig mé rud ar bí a bhí ag dul ré agus tá mé cinnte go raibh mé caiilte. Ach tíbhistí de 6 seachtaine. Bhí teagmhail agam de bunrádaí a bhí ag dul ré, agus tíbhistí de trí bhí mé ábalta chuid mhór donna chóra a theagmhail. Inis, tíbhistí de 6 bhí mé cumbardach i ngach gréad an club. Cé tú a ceimhniú níor thosaigh mé nach raibh mór an eolas agam ar an teangaí. Ba bhrá liom a rá go bhfuil mé difriúil ó gach duine eile agus go bhfuil rud an teach
spéisialta fama thuras. Ach, ag le dainne arbí é a dhéanamh. Agus ó hin a ré tá beirt do mo chairde ón bhála inné an astar cíarna a dhéanamh. Dearthann ar a thosaíonn hamarail na Gaeil Óga nach bhfuil ach seachtú nó seasca fan iad de na hamaraigh a bhfuil Gaeilge rádaoife acu. Mar sin de, go dtí an clás. Go dtí an dóigh ag le daoine Gaeilge óm le na Gaeil Óga. Tá coppla rud ag buint le seo. Cé tú git a ólas a bheith agat. Inné má chéad séis an trína, thosaí mé bunráin nuair a fuair mé éithní ar git a den teangaí. Má tá Gaeilge déanta agat sa scoil, tá seo a gcull a bhééis de intin cheana bhíonn. Tá mé cinnte. Ach an rud is fearr le déanaí ná faoi isteach sa teangaí. Tá seo mar ceann de na deacreachtaí atá le foghlaimeoirí teangaí fearr fud fad na cruinne nach bhfuil go leor deisina acu seo a dhéanamh. Ach, leis na Gaeil Óga, bíonn daoine ag gcónaí fleathó fáilte roimh daoine uaire. Cé tú a rá le daoine go bhfuil tú ag géirí an teangaí a ólam, go bhfuil tú ag géirí leamte isteach sa deimhneacht seo agus beidh siad níos mó na sásta codú leat. Ach, ag an am céanna, caithfidh tú riamh bhain seat as. Tá déag leat rá leat an stuff in murla agus leat an Gaeilge. Caithfidh tú ama dana dhéanamh de tíon. Agus nabhí buartha, bhí muid a leiginn seo ag puint sin teach dan ar síl teangaí. Soilí coppla bliain ar sheol an leat aniuam. Tá forann do pháiste ag glutha canis club. Tá sé dí spreagadh, dí muiníne agus ag Ghaeilge ag le hama. Clachaí tosach chéim thontásaí sa curcó agus bheartaigh tú óráid inspioráideach donna pháistí ag cur a ceimhníd dáfa an turas a tháinig sibhial aige. Agus sa darna leath nuair a tatú ag arca ar an orann ag fáil an bhuaí ar an cluiche, béidir, go dtíorach béidir go bhfuil tú ag smaointiú gur chuidí tú leis an cluiche seo nuair a thosaigh tú ag liúirt an teangaí na blianta roimhe seo. Má tá tú ag géirí de thuid Gaeilge a fiosú ná ag géirí ag liomte isteach sa síl Gaeilge, cur muid ar nós agus bé muid ionta sásta cuidí leat. Beir buath.